desarrollo ya dentro de las trucks. Allá sigue llegando gente y desde acá arriba, desde la torre de control, el camino, el acceso hacia este inmueble es prácticamente... Para enviarle un saludo a todos los pilotos chihuahuenses de la terracería que desde temprana hora nos rinde el cajón que les corresponde. El safety car, en este caso el auto de seguridad o el auto insignia, como ustedes gusten identificarle, hace este pase por fosos para que todos identifiquen perfectamente el sitio que les corresponde al momento del ingreso a la zona de pits. Bien, pues ahí están pasando por el frente del área de meta. Bandera amarilla encadenada. Formación en un momento más de 2 en 2. La torreta sigue encendida de la Pace Rock. Si usted llegó temprano, pudo ser partícipe de la calificación. Como Diego Ortiz en el último suspiro se adjudicó la pole position, situación que le permitirá arrancar desde el primer peldaño. Segundo puesto, ahí lo vemos, el número 10, Eloy Sebastián López, piloto campeón de la categoría de novatos temporada 2021. Nico Rivas, que también ya tiene experiencia basta para competir en este tipo de categorías. Lo vemos con el número 24, ahí se forman, aparece el 23 y aparece el 62, y Saldívar, piloto de Chihuahua, bien colocado, bien instalado, se va a querer salir a la posición. Una excelente competencia. Formación de 2 en 2, así lo marca el Pablo Valina de la tercera fecha puntuable, señores. Hasta ahora, sin incidentes, la largada. Diego Ortiz con la camioneta número 19 se mantiene en el primer puesto, pero ya comienza a presionarle Eloy Sebastián López y Nico Rivas, 10 y 24 respectivamente. Acaba el tiempo para parpadear, no hay errores, el error es barra, lo sabe Diego, que entonces, como hasta el momento en la pole, Diego, segundo para Eloy y tercero para Nico. Vamos a ver cómo comienzan a agruparse en estos primeros escarceos los contendientes de la categoría Trucks. Que quiere regalarle una excelente actuación a su gente, y allá viene también Jimena La Bastida, ambas
México. Un comentario para Diego Ortiz, que viene de una buena racha en las dos competencias. Iniciamos y ahí empieza, señor Martínez, dos de los tres de los cuatro tomando la zona de pozos. Comienza aquí la danza de las estrategias. Los tres primeros que ya se han aproximado allí a la zona de pozos, entre ellos el chihuahuense Quique Saldívar, también David Reyes con la camioneta número 3 y Alonso Salinas con la camioneta número 9. Este es el duelo de las estrategias en la categoría Trucks México. Primero la zona de pozos, así lo ha marcado ya. Sale salida rápidamente, que viene de dos podios, un Ecurda y otro Querétaro. Ya abandona rápidamente. Reyes todavía sigue encajonado allá y el número 23 también, que ya logra entrar a la pista y ya entonces la parada habilitada dentro de la competencia. Van arrancando, a rearrancar desde la parte trasera de la competencia. Reyes sigue sin salir. Competencia dominada hasta ahora por Eloy Sebastián López con la camioneta número 10. Elige la parte de afuera Eloy Sebastián López. Sí, eligió la parte alta. La competencia está listo. No tiene las banderas amarillas ahí. No, si ya salió la. Y ahí nos preparamos, señores. Otra vez nos empezamos a poner de pie. Una rearrancada por el mismo boleto. Preparados y listos. Si vienen bien formados, el partidor va a sacar la Sebastián empieza a Tagozán a ser protagonista. Ya se metió al quinto peldaño. Ahí está Eloy Sebastián López exhibiendo por qué eligió la parte superior. Se encuentra más confortable. Él percibe que es más rápido por la parte superior con la camioneta número 64, Rodrigo de Colombres ya está en el grupo puntero. Ya se metió de nueva cuenta Nico Rivas a la primera posición. Instalarse, colocarse.
Se mantiene Nico Rivas en la misma posición. Conforme el segundo puesto, pero aquí viene otra vez el ataque. Están dando hasta con la cubeta. Sigue ganando Nico Rivas, justamente del equipo del Dinamo.
impresionante magia de la fanaticada chihuahuense. Quique Saldívar, el de casa, en el tercer lugar. ¡A recibirlo! ¡A recibirlo con los celulares prendidos, señores! ¡Qué carrera de Quique Saldívar! ¡Qué carrerón! ¡El apoyo monumental de Chihuahua! ¡Fuerte aplauso para Diego! ¡Fuerte aplauso para Diego!